السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Geçen günlerde adamın birisi bana küçük bir video gösterdi. Afrikalı bir molla yaşlı kimselere Kur'an okutmaktaydı. Ve en küçük hata üzerine onları döverek çok döverdi. Aşırı derecede. Şimdi bir insanın dili Arapça olmasa, sonra yaşlı olursa, 17-18'i geçerse yahut ondan daha fazla olursa, o nasıl kariler gibi doğru Kur'an okuyabilir? Neticesi şu olur, insanlar Kur'an okumaktan kaçarlar. Ve sebep bu sebeptir ki Müslümanlardan birçoğu Kur'an-ı Kerim okumasını dahi okuyamazlar. Gayri Arap olanlar. Onun için eğer Kur'an okutmak istiyorsanız öyle bir şekilde okutmalısınız ki istek ve sevgi doğsun. Geçen günlerde Japon bir kadın burada yaşayan benimle mülakat yapmaya geldi. Biat etti. Belli bir müddet önce bana anlattı. Dedi ki 3 senede Allah-u Teala'nın lütfuyla Kur'an-ı Kerim'i tamamlamıştır, okumamıştır bütünüyle. Ve bana da okumak istiyordu. Tamam dedim, oku dedim. O bayan Ayet-el Kursi'yi okudu. Öyle bir sevgili bir şekilde ki ben hayret ettim. Asıl şudur. Kur'an-ı Kerim'e karşı sevgi olsun. İnsan ona dalarak onu okusun. Yalnız gösteriş için kariler gibi ses çıkarmak gaye değildir. Yüce Rabbimiz tertil ile Kur'an okumamızı emretmiştir. Dura dura ve en güzel telaffuz nasıl eda edilebilirse eda ederek okunsun. Eğer biz dersek ki biz Araplar gibi kelimeleri eda edebiliyoruz dersek bu zordur. Bazı harfleri tam olarak eda etmek gayri Arap onu yapamaz. İlla ki Araplarda insan yetişmiş olsa. Japon kavmidir mesela.
Onlar dahi bazı harfleri eda edemez. H ile H arasındaki fark edemez. Yahut H dahi eda ediyor da H sesi daha fazla çıkıyordu H yerine. Bu Japon bayandan duyarak ben şöyle bir etki bende uyandı. Eğer bütün Almanlar, Japonlar değil ise de onların çoğu bu bayan gibi öyleler olacak ki onlar için bazı harfleri eda etmek zor olacak. Ancak asıl Kur'an-ı Kerim'in Allah'ın kelamını sevmemizdir. Sevgidir onun. Mümkün olduğu kadar onu doğru bir şekilde eda etmeye çalışmak lazım. Yalnız kari olmak yeterli değil. Gösteriş için yarışlara girmek yeterli değil. O maksat değildir. Yüce Allah ve onun Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dahi Hazreti Bilal radıyallahu anh'un eşhadu yerine ashadu demesi üzerine sevgi gözüyle bakarlardı ona. Hiçbir kari yahut hiçbir Arap ona mukabele edemez. Ona karşı koyamaz. Onunla yarışamaz. Onun için cemaat arasında gayrimüslimler arasından cemaate katılanlar dahi vardır İslamiyet'i kabul ederek. Müslümanların çoğu söylediğim gibi Kur'an-ı Kerim okuyamaz. Afrika'da birçok öyle zamanlar olur. Bizim müballiklerimiz yeniden Kur'an-ı Kerim okutma gereklidir ve baştan kaide yani ABC'den başlatmaları gerekiyor. Bunlara dahi Kur'an okutacağız. Onun için Kur'an-ı Kerim okutan hocaların öyle bir şekilde okutmaları lazım ki Kur'an-ı Kerim okumanın zevki uyansın. Yüce Rabbimiz o bayana dahi ecir versin, Pakistanlı bayana, ki o Japon bayanı na Kur'an-ı Kerim okutmakla kalmayıp zannediyorum Kur'an-ı Kerim'in sevgisini dahi uyandırdı onun kalbinde. Asıl kari gibi kiraat değildir. Ve şunu düşünmememiz lazım. Böyle kelimeler eda edilmezse Kur'an-ı Kerim'i terk edelim. Hayır. Kur'an-ı Kerim okuma gereklidir. Onu daha iyi bir şekilde okumamız lazım. Fakat bazı kelimeleri biz o harfleri eda edemiyoruz yahut zordur diyerek Kur'an-ı Kerim'i okumaktan kaçmamalıyız. Her Ahmedi her gün Kur'an-ı Kerim'e dikkat etme, Kur'an-ı Kerim okumaya dikkat etmeli. Çaba mutlaka sarf etmeliyiz ki asla ne kadar yakın biz olabilirsek ve kolay bir şekilde harfleri eda edebilirsek onu yapalım. Ve onda iyilik yaratmaya çalışalım. Hz. Müslim Mevud radıyallahu anh bir yerde şöyle der ki bu çaba biz kari gibi her kelimeyi, her harfı eda edelim, bu doğru değil. Çünkü bunun gücü Yüce Allah bize vermemiştir. Gayri Araplara. Diyor ki, benim merhume hanım Ümmü Tahir beyan ederdi. Onun babası Kur'an okumayı ve okutmayı çok severdi. Erkek çocuklarına Kur'an okutmak için hocalar tutmuştu. Çocuklarına okutmak için. Ve kıza Kur'an okutmak için dahi aynı hocaya vermişti. Ümmü Tahir anlatır. Hocası çok severdi. Ve bizim parmaklar arasına bir ağaç dalını koyardı yahut kurşun kalemi sokardı ve onu sıkardı üzerinden. Döverdi. Sebep şuydu, biz doğru bir şekilde telaffuz niye eda edemiyoruz? Biz Pencapçaların lehçesi öyledir, Pencabilerin. Biz Araplar gibi Arapça harflerini eda edemeyiz, Araplar gibi.
Hz. Müslim Mevud radıyallahu anh bir Arap'ın olayını dahi bahsetmiş. Ben geçen hutbemde de ondan bahsetmiş bulunuyorum. Hz. Mesih Maud aleyhissalatü vesselam ile mülakat yapmaya geldi, görüşmeye. Mesih Maud aleyhissalatü vesselam 2-3 defa duad kelimesini okudu. Dedi ki Arap, siz nasıl Mesih-i Mevud olabilirsiniz? Siz duad kelimesini dahi beyan edemiyorsunuz. O Arap boş bir harekette bulunmuştu. Her ülkenin kendi lehçesi olur. Araplar kendileri derler ki biz natikin bir duadız. Hindistanlılar onu öyle okuyamadılar. Hz. Müslim Maud radıyallahu anh der ki Hindistanlılar onu ya duad okuyacaklar ya da zuad şeklinde okurlar. Fakat bunun mahraçları, çıkış sesi başkadır. Araplar kendileri derler ki biz duadı iyi bir şekilde beyan edenleriz ve hiç kimseye bizden başka onu doğru bir şekilde eda edemez. O zaman itiraz etmenin anlamı nedir? Arap Ahmedilerin dahi şunu gözlerinin önünde bulundurmaları lazım. Genellikle onların çoğu bunu anlarlar. Fakat bazılarının tabiatında biraz kibir olur. Bir Pakistanlı bir bayan bir Arap'la evlidir. O dahi ses çıkararak der ki ben doğru bir şekilde telaffuz ettim o harfi. Halbuki o da doğru olmuyor. Eğer o zuadda kadar olsaydı belki benim bir şey söylemem gerek yoktu. Fakat ben öğrendim. Bazı meclislerde istihza şeklinde bu söz söyler. Bazı harflerin edilişini yapamazlar. Kur'an'ı okuyamazlar. Arapça kelimelerini doğru bir şekilde telaffuz edemezler. Ve Araplar onlarla alay ederler. Ben anlamıyorum. Araplardan her birisi böyle olacak. Herkes alay edecek diye. Hayır. Belki de bunun evlendiği Araplar belki alay eder olabilirler. Fakat İslamiyet'te her kavmin kalbini fethederek onlara Allah kelamı ile aşina yaptırmakla kalmayıp onu okumak için onların kalbinde sevgi yaratmalıyız. Ve her birinin lehçesi başkadır. Her birisi Kur'an-ı Kerim'in sevgisinden dolayı onu en güzel bir şekilde okumaya çalışır. Ve çalışmalıdır da. Ve tertil mutlaka gözlerimizin önünde olmalı. Ve bu konuda yeni Müslümanlara yardım edebilenler onlara yardım etmelidirler. Doğru bir şekilde okuyanlar. Fakat alay etmeye izin yoktur. Onun için eğer doğru bir telaffuzu biliyorlarsa yine bunu gözlerinin önünde bulundurmalılar. Değişik kavimler, değişik insanlar var. Her birinin lehçesi başkadır. Ve her harfin, Arapça harfı tam olarak telaffuz herkes eda edemez. Şimdi ben Hz. Müslim Maud radıyallahu anh ile alakalı olarak bazı olaylardan bahsediyorum. Der ki bir mesele vardı. Müslümanların örneği hakkında, onların durumunun hakkında beyan ediyor bir örnekle. Adamın birisi korkak idi. Vahmiye kapıldı, çok cesur oldu, cesurum diye. Eski zamanlarda bir revaç vardı. Cesurlar ve pehlivanlar kendi karakterlerinin konusuna göre orada bir iz yazdırırlardı. Burada da o da bir adamın birisine gitti. Ne yaptırmak istiyorsun dedi. Ben bir arslan yaptırmak istiyorum. Arslan yapmak istediği zaman onun tatu derler İngilizce'de. Arslan yapmaya başladı. Fakat zannediyordu ki ben çok cesurum. Sancı vardı. Sordu. Ne yapıyorsun? Ben arslan yapacağım. Arslanın hangi kısmını? Ben onun kuyruğunu
yapacağım. Kuyruğu olmazsa acaba arslan olmaz mı? Tamam, arslan olur. O zaman onun kuyruğunu bırak. Başka iş yap. Sonra tekrar iğne vurdu. Ne yapıyorsun şimdi? Dedi ki ben şimdi onun sağ kolunu yapacağım. Adama dedi ki eğer arslanın sağ eli kesilirse arslan olmaz mı? Dedi ki arslan olur, onu da bırak dedi. Böyle bir şekilde sol kol yaptırmak istiyordu. Bu da kalsın dedi. Bunun dışında arslan olmaz mı? Sonra bacak yapmak istedi. Hayır dedi. Sonunda tatu yapan dedi ki sen büyük cesursun. Niye iş yapmıyorsun? Tatu yapan dedi ki şimdi bir şey kalmadı. Ben ne yapayım? Hz. Müslim radıyallahu anh der ki İslamiyet ile bugün aynı davranış vardır. İslamiyete karşı özellikle Müslüman ulemalar ve liderlerin görevi budur. Gövde ve naralar, sloganlar çok atarlar ve amel yoktur. Diğerlere nasihat ederler ve onun İslamiyet ile zerre kadar alakası olmaz. Bunu da bırak, onu da bırak. Kendileri için her şey bıraktırırlar. Bununla alakalı olarak başka bir örnek verir. Bizim büyük babamız Hazreti Mir Nasır Nevab derdi ki küçük yaşta ben çok yaramazdım. Bir nardın torunuydu. Delhi'de yaşayan birisiydi. Orada Mongoller olur. Derdi ki benim annem ve babam ve kardeşlerim mango zamanında mango yerlerdi. Ben tatlı mangoyu ayırırdım. Bu ekşidir diye ve diğer mangoları yedim onlarla birlikte. Mutlaka bu ekşidir derdim. Tadarak ve o halbuki o tatlı olurdu. Sonra bitirince ben bu ekşi mangoyu yerim derdim ve bütün mangoları yerdim. Bir gün benim abim daha sonra bir dardın yerine geçti. Dedi ki ben de doymadım. Ben de bugün bu mangolardan ekşi mangolardan yiyeceğim. Ben dedim ki sen yeme. Fakat o yedi. Sonunda tadına baktı. Dedi ki bunlar çok tatlıdır. Sen boşu boşuna ekşi derdin. Nasıl o mangoları ayırırdı ve diğerleriyle birlikte yerdi. Ve daha sonra ekşi diyerek onları dahi yerdi. Müslim Mevd radıyallahu anh diyor ki bugünkü Müslümanların durumu bugün aynen böyledir. Onlar derler ki İslami şeriyeti yürürlüğe konsun. Onların eğer böyle bir durum olursa durumları o zaman İslamiyeti bilmeyenlerin durumu nasıl olacak? İslamiyetin şeriyetini yürürlüğe koyanlar dahi aynı şekilde davranırlar. Aldatırlar. Kendileri için ayırırlar. Bu çocukluk devriydi. Fakat burada devresi. Burada bilerek yanlış sözler söylenir. Müslüm Odra'dan diyor ki İslamiyeti bilmeyenler o zaman hiçbir şey bırakmayacaklar. Her şeyi yiyecekler. İster haram dahi olsa. Bugünlerde dahi ulemalar cevaz yaratarak bu gibi aldatırlar ve biz onu görüyoruz. İslamiyet için bu büyük bir eziyet verici bir konudur. Ve bu ulemalar yüzünden diğerlerde dahi İslamiyet adı altında yağma vardır. Değişik kuruluşlar vardır bu ulemalardan dolayı. Onlar zulüm yaparlar her konuda. Yüce Allah Müslümanlara merhamet eylesin. Sonra şuna dikkat çekerek ki nasıl biz
durumlarımızı düzelterek kendi imanımızı kuvvetlendirmeliyiz ve Yüce Allah ile alaka kurmalıyız. Bundan bahsederken Hz. Müslim radıyallahu anh dedi ki, cemaate nasihat ederek, eğer sizler takva ve taharet yaratırsanız kalbinizde ve zikre ilahiye alışırsanız ve teheccüd ve salavat okumaya devam ederseniz, Yüce Allah şüphesiz sizlere dahi doğru rüya gösterecek, keşifler gösterecek ve ilham indirecek size. Ve asıl mucize budur ki insan kendi zatında onu görür. Şüphesiz Hz. İbrahim Aleyhisselam'ın mucizeleri çoktur. Hz. Musa Aleyhisselam'ın mucizeleri çoktur, büyüktür. Hz. İsa Aleyhisselam'ın mucizeleri dahi çok büyüktür. Fakat insanın kendi zatına gelince onun için en büyük mucize kendi zatında gördüğü mucize olur. Bugünlerde dahi insanlar sorarlar. Bunun için Yüce Allah ile alaka yaratma gereklidir. Eğer mucize görmek istiyorsanız. İmanda çoğalma ve kişisel örneğini vererek Hazreti Sahibzade Abdüllatif radıyallahu anhu'dan bahseder. Hazreti Sahibzade Abdüllatif Şehir radıyallahu anh Ahmedi olduktan sonra bir müddet Kadiyan'da kaldı. Ondan sonra geri döndü ve oradaki vali kendisini çağırdı ve dedi ki tövbe et. Dedi ki ben nasıl tövbe edeyim? Ben Kadiyan'dan çıktığım zaman o zaman ben rüya gördüydüm. Benim elimde kelepçeler vardır. Onun için Allah-u Teala bana söylediydi. Kelepçe mutlaka vurulacak senin ellerine. Ben o kelepçeleri nasıl uzaklaştırayım? Bu kelepçeler benim elimde olmalı. Ki benim Rabbimin sözü gerçekleşsin. Şimdi bakın. O kesinlikle buna inandı. Çünkü kendisi bir rüya gördüydü. Aynı şekilde birisinin bilgisi ne kadar az olursa olsun, eğer bir rüya görürse, o zaman korkaklıktan dolayı onu gizlerse, o zaman o başka, yoksa kendi rüyasına kesinlikle inanır. İster yalan dahi olursa o rüya. Onun için eğer insanın imanı kuvvetli olursa ve Allah ile alakası olursa, o zaman insan dünyalı maddi insanlardan korkmaz. Onun başka bir örneğini vererek Hz. Müslim radıyallahu anh dedi ki Hz. Sufi Ahmet Can radıyallahu anh Ludhianvi büyük bir zat idi. Ve kendi zamanın hayırlı insanlarından idi. Bir defa Jammu Meharajası kendisini davet etti. Siz Jammu'ya gelerek benim için dua edin. Fakat inkar etti, kabul etmedi ve dedi ki eğer dua yaptırmak istiyorsan buraya gel. Ben sana niye geleyim? Eğer Allah ile alaka olursa o kadar insan ne kadar büyük insan olursa olsun insan ondan korkmaz. Hz. Mesih Maud Aleyhisselam'dan önce insanlar kendisini ne kadar severlerdi. Hz. Mesih Maud Aleyhisselam'ı. Ve kendi iddiasından sonra onların durumu nasıl oldu? Bunun zikrini yaparken Hz. Müslim Maud radıyallahu anh beyan etti. Bakın, Birahin-i Ahmediye'nin şöhretini göz önünde bulundurarak biz diyebiliriz ki 100 binlerce insan kendisini severlerdi. Birisinin şehadeti dahi vardır. İddiasından önce vefat etti. Yani Hz. Sufi Ahmet Can radıyallahu anh ki daha zikri dahi önce dahi geçmiştir. Mi'raca dediydi ki dua yaptırmak istiyorsan buraya gel. Sufi Ahmet Can Ludhianvi radıyallahu anh iddiasından önce Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'dan zikrederek der ki daha önce birkaç defa dinledik, bir şiiri vardır. Bütün hastalar seni görmektedir. Sen Allah aşkına Mesih ol. Bu Veliullah'ın bir gözüydü. Uzağı görebilen. Hz. Sufi Ahmet Can Veliullah bir Veliullah idi. Gözü uzağı görebiliyordu. Gördü ki Mesih Maud Aleyhisselam Mirza Ghulam Ahmed'dir. İster iddiası var mı yok mu? Fakat diyebiliriz ki
gözü o kadar uzak göremeyenler dahi zannederlerdi ki İslamiyet'in necatı kendisinin elindedir. Fakat silah kendisi eline verilince İslamiyet'i zafere ulaştıracaktı. Düşmanı yenilgiye uğratılacaktı. Abi hayat kendisine verilince çok ilah sahibi kimseler kendisinden nefret etmeye başladılar ve dediler ki biz altın zannettik, yazık o da bakır çıktı. Böyle binlerce insan, yüz binlerce insan kötü zanda bulunmaya başladılar. Hatta biat ilanı yaptığı zaman ilk gün yalnız 40 kişi cemaate girdi, biat etti. Yüz binlerce insanın ihlası vardı. Eski insanlar anlatıyorlar. Müslim Maud radıyallahu anh diyor. Nasıl büyük ulemalar derlerdi ki İslamiyet'in hizmeti bu zat yapabilir. Ve kendisine gönderilirdi insanlara. Hatta Mevlevi Sanaullah Bey yazmıştır. Birahin yayınlanması üzerine ben Mirza Bey'in ziyareti için yayan gittim Kadiyan'a. Ve Mevlevi Muhammed Hüseyin Batalevi sonunda muhalif oldu. O dahi yazdı. 1300 sene esnasında hiçbir kimse İslamiyet'e bu zat kadar hizmet etmemiştir. Bugünlerde dahi değişik sözde İslami televizyon kanalları vardır. Bununla alakalı olarak çok söz söylerler. O zaman ihtiyaç vardı fakat daha sonra el yazı bile yozlaştı. Fakat asıl bu insanların kalpleri kördür. Ve Allah-u Teala kendisini altın yaptı. Onu bunlar bakır zannederler. Yüce'nin fiili şehadetine göreceğine onlar kendi nefslerinin karanlıklarına batmışlardır. Ve az bilgili olan Müslümanları dahi saptırırlar. Yüce Allah bunlara akıl versin. Bir defa Darul Beyt Ludhiana'dan zikri geçti. Bir şura sırasında 1931 senesindeki şurada Hz. Müslim Maud radıyallahu anh orada temsilcilere dedi ki bence bu pek önemli bir konudur. Darul Beyt Ludhiana konusu. Hz. Mesih Maud aleyhissalatü vesselam özellikle bundan bahsetmiştir. Ludhiana'ya Bab-ı Lud demiştir. Orada Deccal öldürülecek ve gaybi haber verilmişti. Deccal orada son erecek. Böyle bir yer için Kadiyan'dan biat almak için Mesih Maud aleyhissalatü vesselam oraya kadar gitti. Cemaat o yere çok önem vermeli. Hz. Halife 1. Halife radıyallahu anh kendisine senden biat almak için ricada bulundular. Dedi ki burada değil. Sonra Ludhiana'da biat aldı kendisinden. Oradaki Pir Ahmet Can merhum Hz. Mesih Maud aleyhissalatü vesselam'ın iddiasından önce vefat etmişti. Öyle insanlar denildi ki Allah-u Teala onu iddiasından önce kendisine inanmayı nasip etti. Daha önce de zikri geçmiştir. Kendi vefatı zamanında bütün ailesini topladı ve dedi ki Hz. Mirza Bey Mesih olduğunu iddia edecek. Siz hepiniz inanın ona. Onun bütün ailesi inandı. Pir Manzur Muhammed ve Pir İftihar Ahmet kendi oğullarıdır. Ve 1. Halife radıyallahu anh'ın karısı onun kızıdır. Müslüman o diyor ki benim niyetimdir ki o oraya giderek bir harita çıkarılsın ve biat yerinde ayrı bir yer ayrılsın ve orada iz yapılsın ve orada bir celsa yapılsın, toplantı yapılsın. 40 insanla birlikte orada biat almıştı Mesih Maud aleyhisselam. Onların isimleri orada yazılsın. Ludhiana'nın evi şimdi Allah-u Teala'nın lütfuyla cemaatin elindedir. Cemaat nasıl yapıyor ben şu anda bilemiyorum. Fakat biz onu öğreneceğiz. Onu mutlaka bir hatıra haline getireceğiz. Anıt yapacağız. Sonra Müslim radıyallahu anh bir yerde der ki Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem
rüya gördü. Kendisinin önünde bir üzüm getirdi cennetten ve dedi ki Ebu Cehil itindir. Bunun tabiri şuydu: onun oğlu İkrama cennete girecek. Aynısı oldu. Sonra olaydan bahsetti. Yüce Allah Ebu Cehil'in oğlunu öyle iyi yaptı ki din için en büyük fedakarlıklarda bulundu. Bir savaş esnasında Müslümanlar çok zorlukla baş başaydılar. Hristiyan askerler ok atarlardı Müslümanların gözüne ve ashablar şehit olurdu. İkrima dedi ki ben bunu göremiyorum. Ebu Cehil'in oğluydu. Ve kendi kumandanına dedi ki sen bana izin ver. Ben bunlara saldırayım. Ve 60 cesurlarıyla birlikte onların merkezine saldırı yaptı düşmanların. Ve o kadar şiddetli bir şekilde saldırdı ki kumandan oradan kaçmaya mecbur oldu. Ve bütün askerler darmadan oldular. Öyle cesurane bir şekilde savaştılar ki Müslümanlar oraya geçince ya hepsi şehit olmuştu yahut da çok yaralıydı. Hazreti İkrima radıyallahu anh dahi çok yaralıydı. Adamın birisi su ile gitti birlikte ve önce İkrima'ya su vermek istedi. Fakat baktı ki Hazreti Süheyl Ömer suya bakıyor. Ona dedi ki önce Süheyl'e su ver. Sonra ben su içeceğim. Ben diyemem ki benim kardeşim yanımda kalsın susuz ve ben su içeyim. Süheyl'in yanına geçti. Onun yanında Haris bin Hişam yaralıydı. Süheyl dedi ki önce Haris'e su verince. Haris'e geçti, vefat ettiydi. Sonra geldi Süheyl'e geri gitti, o da vefat etmişti. Sonra İkrima'ya geri döndü ve onun ruhu dahi göçmüştü, vefat etmişti. Şimdi bu İkrima Ebu Cehil'in oğluydu. Eğer adamın birisi yaramaz olursa, dinsiz olursa ve yalancı olursa kim diyebilir ki onun oğlu dahi aynı şekilde olacak. Fakat Yüce Allah'ın kelamında öyle şehadetler olur ki onun doğruluğunu açığa vurur. Ve eğer şehadet olmazsa ona kabul etmememiz lazım. Kabul edilmeye değer olmaz. Bunda ders şudur: Allah-u Teala'nın gaybi haberleri nasıl tamamlanır? Halbuki bir rüya gördü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, çok perişan oldu. Bu nasıl olabilir? Ebu Cehil cennete girsin ve ben ona üzüm vereyim. Bundan murat buydu. Bir salkım vereyim. Asıl buydu. Onun oğlu Müslüman olacak ve İslamiyet için büyük bir fedakarlıkta bulunacaktır. Hz. Müslim Mevud radıyallahu anh diyor ki Hz. Mesih Mevud aleyhissalatü vesselam'ın bu gaybi haberinde, Müslim Mevud'un gaybi haberinde diğer gaybi haberleri gibi birçok şehadet vardır. Öyle bir şekilde ki Kadyan'daki insanlar dahi kendisini tanımıyordu. Böyle bir gaybi haber verdi. Kadyan'daki birçok yaşlılar anlattılar. Biz kendisini tanımıyorduk. Biz zannederdik ki Gulam Murtaza Bey'in bir tek oğlu vardı. Adı Mirza Gulam Kadir'dir. Öyle bir insan kendisi adı bilinmeyen birisi olursa, onun köy vatandaşları kendisini tanımazlarsa o bir gaybi haber verir ve der ki Allah-u Teala kendisine evlat verecek, yaşayacak ve onun oğulları arasında bir oğul olacak ki dünyanın kenarına kadar şöhret bulacak ve onun vasıtasıyla onun tebliği dahi dünyanın dört köşesine ulaşacak. Kimdir ki kendisi böyle bir şey uydurabilirsin? Sonra dedi ki o oğlu 3'ü 4'e çevirecek. Bunun anlamı şuydu: bu gaybi haberin 4. senesinde doğacak. 1886 senesinde gaybi haber verdi ve Müslim Mevud radıyallahu anh diyor ki ben 1989 senesinde doğdum. Ve Hz. Mesih Mevud aleyhisselam 23 Mart 1889 senesinde ilk biat aldı. Hz. Mesih Mevud aleyhisselamın bu gaybi haberin
bizim cemaatimizde ve dışarıda da çok şöhret vardır. Ve genellikle soru sorulurdu. O oğul kimdir? Müslim Mevud radıyallahu anh diyor. Gaybi haberinde onun adı Mahmud zikredildi. Onun için tefaul olarak, bereket olarak Mesih Mevud aleyhissalatü vesselam benim adımı Mahmud koydu. Ve Beşir-i Sani dahi adı vardı. Onun için benim tam adım Beşiruddin Mahmud Ahmet koydu. Evlad olmak ve yaşamasına gelince bu dahi tamamlandı. Bir oğlunun adını Mahmud koymak dahi nasip oldu kendisine. Fakat dünya bekliyordu. Bu gaybi haber hangi oğul içindi? Ben bugün bunu anlatmak için Ludhiana'ya geldim. Ludhiana'ya gittiydi. Ludhiana ile birlikte cemaatin birçok şekilde alakası vardır. Ludhiana'nın önemi, tarihsel önemi çoktur. Cemaat ile birçok yönü vardır. Hz. Mesih Maud aleyhisselam ilk biat bu şehirde aldı. Bir alaka bu. Sonra kendisinden sonra Mevlana Nuruddin radıyallahu anh birinci halifesi oldu. Ve o Ludhiana'da evlendi. Hz. Munshi Ahmed Can'ın evinde ikinci alaka. Ve bu gaybi haberde bir oğuldan bahsedildiydi. O da Müslim Mesih Maud aleyhissalatü vesselamın öyle bir karısından doğdu ki o Ludhiana'da dahi kaldı. Hz. Müslim diyor ki ben hatırlıyorum. Çocuklukta ben burada dahi kaldım. Ben o zaman o kadar küçüktüm ki o zamanın özel bir hadisesini anlamıyorum. Çünkü ben 2,5 yaşındaydım. Fakat o yaşta dahi ben bazı şeyleri insana hatırlamıyorum. Fakat yine de beyan ediyor. Diyor ki bir olaydan bahsedebiliyorum. O da şudur ki bizim kaldığımız ev bir yolun kenarındaydı ve düzgün bir yoldu. Ben dışarı çıktım ve küçük bir oğul dışarıdan geliyordu öbür taraftan bana gelerek bir bir hayvan benim üzerime attı. Ben ağlayarak evime geri koştum. O pazarı hatırlıyorum. Pazar düzgündü. Şimdi hatırlamıyorum ki hangi pazar idi o. Çarşı. Bizim ev bir köşedeydi. Ben birkaç ay burada geçirdim. Bu şehrin birçok yönden Ahmediyet ile alakası vardır bu evin. Hz. Müslim Maud radıyallahu anh der ki bu şehrin büyük önemi vardır. Fakat diyor ki ben hatırlıyordum Allah Teala tarafından bazı şeyler ilan edilir. Onların muhalefetini mutlaka insanlar yaparlar. Ve Müslim Mevud gaybi haber verildi. Lahor'da ve Gurdaspur'da haber verilmişti fakat muhalefet yapılmamıştı. Celsa yapılmıştı. Diyor ki Müslim Mevud radıyallahu anh buna rağmen benim ilanımdan sonra bu gaybi haber tamamlanmıştı. Niye birisi muhalefet yapmadı? Ludhiana'ya geldi. Oraya gelince diyor ki ben şehirden geçiyordum. İnsanlar sloganlar atıyorlardı. El-İyazu billah Mirza öldü, Mirza öldü diye. Kısacası biz ondan etkilenmedik. Onlar Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem talimatını unuttuklarından dolayı böyle bir alayda bulundular. Fakat Hz. Müslim Maud radıyallahu anh verdiği gaybi haber parlak bir şekilde tamamlandı. Hz. Müslim Maud dua etmiştir. Dua ediyorum. Ludhiana insanları Hz. Mesih Maud aleyhissalatü vesselamın kabul etmek kendilerine nasip olsun ve bugünlerde muhalif olarak nara atanlar yarın sloganlar atsınlar cemaate girerek. Kendisinin bir sahabisi Hz. Mesih Maud aleyhissalatü vesselamın sahabisi beyan eder. Mia Abdullah Sindori radıyallahu anh dahi kendi zatında bir aşk vardı. Bir defa Kadiyan'a geldi. Hz. Mesih Maud aleyhissalatü vesselam ile mülaki oldu. Mesih Maud aleyhissalatü vesselam ondan bir iş alıyordu. Onun için Mia Abdullah Sindori'nin tatili bitince ve Mesih Maud aleyhissalatü vesselam'dan geri gitmek için izin isteyince Mesih Maud aleyhisselam dedi ki biraz burada dur.
O da yine izin almak için yazdı. Fakat cevap geldi. Sana izin veremeyiz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a zikretti. Mesih Maud Aleyhisselam dedi ki yok, burada kal daha. Yazdı. Ben gelemeyeceğim. Bunun üzerine onu işten çıkardılar. 4 yahut 6 ay ne kadar Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam orada kalmasını söylediyse orada kaldı. Sonra geri dönünce mahkemede çalışıyordu. Mahkeme dedi bir onu işten çıkaranın hakkı yoktu ki bunu işten çıkarsın. Tekrar işe alındı. Ve geçen ayların, Kadiyan'da geçirdiği ayların maaşı dahi kendi eline verildi. Aynı şekilde başka bir örnek verdi. Munshi Zafer Ahmet Kapur Thalvi'nin ile olayı. Hz. Muslim diyor ki ben o yolculuktaydım. Yolda Mia Ataullah Bey vakil bana anlattı. Bu olay El Hakam'da dahi 1934 senesinde yayınlanmıştır. Hz. Muslim radıyallahu anh diyor ki ben Munshi Bey'in kendi kelimelerinde onu beyan ediyorum. Diyor ki ben mahkemede çalışıyordum. Bir defa ben Kadiyan'a geldim. 3. gün ben izin istedim. Hz. Mesih Maud Aleyhisselam dedi ki biraz kal. Sonra tekrar istemedim. Dedi kendisi bana söyleyecek. 1 ay geçti yaradan. Burada defterler benim elimdeydi. İşte durdu. Ve sert mektuplar gelmeye başladı. Burada durum öyleydi ki o mektuplar hakkında vahime dahi yoktu. Ben unuturdum her şeyi. Mektuplar geliyorsa gelsin. Öyle bir lezzet vardı Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın sohbetinde. İşim yok olacak diye korkmuyordum. Sonunda çok şiddetli bir mektup geldi. Sert. Ben o mektubu Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın önüne koydum. Oku dedi ki yaz ki ben gelemeyeceğim. Gelemeyeceğim. Ben aynısını yazdım. 1 ay daha geçti. Bir gün dedi ki kaç gün geçti aradan. Sonra Mesih Maud Aleyhisselam kendisi saydı ve dedi ki şimdi geri git. Ben gittim ve Kapur Thala'ya gidince Lala Harçand Dat hakim vardı, evine gittim. Aynı yerde ben mahkemede çalışıyordum. Karar nasıldı diye öğrenmek için. Beni işten çıkardılar mı? Onun evine gittiğim zaman dedi ki Munşici sen Mirza Bey senin gelmene izin vermemiş olacak. Öyle mi? Ben dedim ki evet efendim. O zaman hakim dedi ki onun emri mukaddemdir. Üstün tutulacak. Hz. Muslim diyor ki Mia Ataullah Bey'in rivayetinde yanlış şu kadar vardır. Munşi Bey dedi ki Mesih Maud Aleyhisselam dedi yaz. Ben gelemeyeceğim. Ben aynı kelimeler yazdım ve mahkeme ve hakime yazdım. Müslüman diyor ki böyle bir taifeydi. O kadar aşk vardı onların kalbinde. Ki bizim gözlerimiz şimdi biz utanamayız. Cemaatimizde ne kadar zaaf olursa olsun, ne kadar gaflet olursa olsun, eğer Hz. Musa Aleyhisselatü Vesselam hesapları bizim gözlerimizin önünde örnekleri ileri sürerlerse biz onların önüne bu taifenin örneklerini ileri sürebiliriz. İsa Aleyhisselatü Vesselam'ın örneklerini dahi en güzel işlerini söylerlerse biz de bu hesaplarını onların önüne koyabiliriz. Ve Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur. Ben diyemem ki benim ümmetim ve Mehdi arasında ne fark vardır? Asıl öyle insanlardan dolayı söylemiştir. Bu öyle insanlar dediler ki Ebu Bakir radıyallahu anhu ve Hazreti Ömer radıyallahu anhu ve Hazreti Osman radıyallahu anhu ve Hazreti Ali radıyallahu anhu ve diğer ashab rızvanullahi aleyhim gibi her çeşit fedakarlık yapan insanlardı. Ve Allah-u Teala yolunda her çeşit eziyetlere girmek için hazır idiler. 1. Halife radıyallahu anh hazretlerini görün. Allah-u Teala onu kendisi cemaatte bir yer vermişti kendisine. Ben onun ismini söylemedim. Yoksa onun özleri çok hayret vericidir. Kadiyan'a geldi. O zaman Behra'da
kliniği vardı ve iş çoktu. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam geri gitmek için izin isteyince Mesih Maud Aleyhisselam dedi ki ne gideceksin? Sen burada kal. Sonra 1. Halife radıyallahu anh malzeme almak için de kendisi gitmedi. Başkasını gönderdi ve Behra'dan kendi malzemesini istedi. Bu fedakarlıklardır ki cemaatleri Allah katında mümtaz yaparlar. Ve böyle bir iştir ki bunu elde etmek için her insan çaba sarf etmeli. Yalnız felsefilercesine iman insanın işine yarayamaz. İnsanın işine yarayan öyle imandır ki içinde aşk ve sevgi olsun. Felsefi ne kadar sevgi iddiasında bulunursa bir delilden başka bir onun değeri olmaz. Çünkü doğruluğu kalp gözüyle değil yalnız akıl gözüyle bakmış olur. Fakat akıl gözüyle değil kalp gözüyle Allah-u Teala tarafından gelen doğruyu görürse hiç kimse kendisini aldatamaz. Onun için ki dimağ bakımından felsefe ortadan kalkar ve kalpten doğru sevgi çıkar. Allah-u Teala bize kalp gözüyle zamanın imamını tanımamızı ve ona bağlı kalmamızı nasip eylesin. Daima şairullah'ı tanıyanlar olalım. Ve hiçbir zaman şeytan bizi aldatamasın. Namazdan sonra ben bir gayb cenazeyi kıldıracağım. Bir derviş Mevlevi Khurshid Ahmed Prabhakar Chaudhry Nawab Din'in oğlu 2800 Temmuz 2015 senesinde 94 yaşında vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Lalpur bugünlerde Faisalabad olarak adlandırılır. Onun bir köyünde doğdu. Doğuştan itibaren Ahmediydi. 1936 senesinde ilk defa 15 yaşında Kadiyan'a gitti. Mübarek Camii'nde 2. Halife radıyallahu anh'ın meclisine katıldı. Dönüş parası yoktu. Yayan geldi. 95 kilometrelik mesafe. 19 yaşında vesiyet nizamına girdi. Ve Müslim Mevud'a yazdı. Ben Tehrik-i Cedide 1936 senesinde zamanı bitiyor. Ben o zaman talebeydim. Şimdi ben para kazanmaya başladım. İstisnai olarak bana izin verilsin. Ben de Tehrik-i Cedide gideyim. Müslim Mevud radıyallahu anh kendisine ve diğer öğrencilere şimdi para kazanmaya başlayanlara Müslim Mevud izin verdi. Sonra Mevlevi Khurshid Ahmed Prabhakar Sind bölgesinde dahi eyaletinde cemaatin tarlalarında görev yaptı. 1947 senesinin başında hayatını vakfederek Kadiyan'a geldi. Aynı sene Hindistan ikiye bölündü. Ve onun neticesinde derviş olmak nasip oldu kendisine. Sabır ile derviş olarak kaldı. Muballı UP eyaletinde davet-ı tebliğ görevini yaptı. Tebliğden Kadiyan'a geri geldikten sonra Talimul İslam lisesi ve Madrasa Ahmediye'de hocalık yaptı. Nizarat-ı Davut Tebliğ'in gözetimi altında 3 sene Hintçeyi öğrendi. Ratan, Bhushan ve Prabhakar 3 diplomayı aldı. Veda, Bible, Gita ve Guru Granth'ı çok okurdu. Hindu dini, Sikhizmi ve Hinduizmi, Sikhizmi, Hristiyanlık konusunda birçok kitap yazdı. Badr Kadiyan adlı gazetede makaleleri yayınlandı. 1952 senesinden beri gazete o zaman yayınlanmaya başlamıştı ve 2013 senesine kadar bu iş yaptı. Yani bu makaleler 63 seneye kadar uzanıyor. Diğer Mişkat, Rahi İman ve diğer gazetelerde dahi makaleleri yayınlandı. Diğer ülke gazetelerinde dahi makaleleri neşredildi. Hind Samachar, Milap, Keşmir'in gazeteleri vardır. Merhum'un bir kitapçası Hindistan Hükümeti ve Ahmedi Müslümanlar 1963 senesinde Davet-ı Tebliğ tarafından yayınlandı ve çok makbul oldu. Kendi konuları ve nazımları, şiirleri
çok yüce olurdu. 4. Halife radıyallahu anh dahi kendisini çok methetti ve okumakla insan okuyabilir ki kalpten çıkar, bilgisel konular olur. Hiçbir insanına muhtaç olmayı sevmedi. Kendi işini kendisi yaptı. Bilgisel iş yaşında çocuklarla birlikte tarla sürerdi ve hayvanları yetiştirirdi. Para kazanında kendi evini yaptı ve cemaat evini encümene geri verdi. Büyük bir örnektir bunun. Çok büyük hastalık esnasında dahi namaz eda etti camide. Doğru rüya gören bir zattı. Halifelere yazardı. Vefatından önce küçük oğlu İbrahim'e öleceğini söyledi. Ve sonra hatırlattı. 2 defa evlendi. Birinci defa Alem Bibi ile evlendi. Bir oğlu vardır Münir Ahmet Pakistan'da. İkinci defa 1956 senesinde Ayşe Begum ile Abdurrazak'ın kızı ile evlendi. Karnatik eyaletinden 5 erkek ve 3 kız verdi bu bayandan. İsrail Ahmet, Krişan Ahmet, İbrahim Ahmet ve Şekil Ahmet ve Mahmud Ahmet cemaatin hizmetçileridir. Allah-u Teala merhumun derecelerini yükseltsin ve onun evladının nesillerine dahi hilafete bağlı kalmayı kendilerine nasip eylesin. Elhamdülillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkelu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.